Eliseo es mi hombre. ¿Ah, sí? No sabía que Eliseo tenía dueña. Y la verdad me sorprende, porque acaba de pedirme que vuelva a ser su esposa. Es mentira. Eres tú la que te le metes por los ojos. Suélteme. Eliseo nunca ha sido de nadie. Se ve que lo conoce usted muy poco. Eso está por verse. Si tú no tuviste la inteligencia para mantenerlo a tu lado, no es mi problema. Dejaste ir la oportunidad por meterte en la cama de otro hombre. No le permito. Tú no me conoces y no sabes de lo que soy capaz de hacer por defender lo que es mío.